Ma akken teẓram, bɣiɣ ad wen-dduɣ di lebɣi, i wakken ad d-xedmeɣ agaṭu-agi n leḥmala, neɣ agaṭu-agi n Saint-Valentin, le 14 février. I wigad yakk i t-id-yessutren, u ssarameɣ ad yili di lebɣi-nwen. Ad wen-d-iniɣ azul d rrbeḥ fell-awen. I kunwi, i kunemti i iwalfen, tebɛem-iyi-d. Ihi ad nɛeddi ɣer isufar, ɛla xaṭer ur bɣiɣ ara tadwilt-agi ad tili ɣezzifet. Dagi sxedmeɣ 12 n tmellayin, rniɣ-as 300 gram n sskeṛ. Yeɛni kunwi tzemrem, ula ad txedmem 12, xedmut setta tmellayin, xedmut 150 n sskeṛ. Syin ɣas ad t-rreɣ ad yerwi akken iwata lḥal, aql-i sdukleɣ kulci. D acu ilaq, ma yella ka d arubu-agi n trisiti, yeṭṭef-iyi nekk 15 n ddqayeq. Yeɛni arubu-agi cwiya kan, ilaq-iyi ad ɛawdeɣ wayeḍ. Aql-i xedmeɣ-as takemmict n lmelḥ. U sxedmeɣ daɣen tacekkart n la vanille, twalam-t-id amek i yerwi mliḥ mliḥ, ilaq akkagi ara d-ibin. Yeɛni ad t-id-nessali meqbel yakk ad nexdem lfarina, u meqbel ad t-nerr ad d-yali, yeɛni di lfur. Aql-i rucceɣ irkelli ssniwat-agi, sɛiɣ snat n ssniwat. Yeɛni d annect-nni i ǧǧan xedmeɣ 12 n tmellayin, ɛla xaṭer ad xedmeɣ acḥal n idura. U dagi daɣen ay imsefliden-iw xedmeɣ 300 gram n lfarina, yeɛni d lfarina n lgaṭu. Akka, akkagi ilaq-iyi ad tt-reggiɣ s leɛqel, s leɛqel, ɛla xaṭer ur bɣiɣ ara ama ad d-yeffeɣ akk nnefs-nni, ilaq s leɛqel-nneɣ. Nekkini walfeɣ xeddmeɣ-t-id, ẓriɣ amek yeɛni ad t-rwiɣ. Ilaq d acu kan ad nekker ɣer lqaɛ, xaṭer ama ad teffer lfarina-agi, ad d-teddu irkelli d ikunren. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ma yella ka yerwi-d akkagi s urubu neɣ s ufus, acu kan bɣiɣ ad wen-d-iniɣ s ufus, ad wen-yeṭṭef lweqt. Ma yella ka yeffeɣ-awen-d akkagi, ur teḥwaǧem ara iɣes n ugaṭu. Yeɛni, la génoise ur teḥwaǧ ara iɣes n ugaṭu. D acu ilaq kan ad yerwi akken iwata lḥal. Ɛla ḥsab n lḥamu n lfur-nwen, nekkini ceɛleɣ-as ɣer 180, wa d-yeww ɣer 35 ɣer 40 n ddqayeq. Am akken tettwalim, atan serseɣ-t-id yewwa, wwḍent 40 n ddqayeq, yeɛni i yeqqim. U ǧǧiɣ-t ad yismiḍ, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-t ad yismiḍ, xaṭer ur ilaq ara ad t-negzem akken kan yeḥma. Ilaq ay ama semmeḍ lkulli. Ad ssiwḍeɣ tidet yid-wen, nekkini ur sxedmeɣ i lkulli, yeɛni, xaṭer xedmeɣ-ten-id bombin mliḥ mliḥ. Yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ kkseɣ sin idura. Sxedmeɣ xemsa idura, yeɛni, i sxedmeɣ, mačči setta. Ha-t-aya, walawet-d amek i t-gezzmeɣ, ilaq ad textirem lmus n weɣrum, win ay yesɛan tuccar akka d timectiṭaḥ, i wakken ad wen-d-yeɛdel unegzum-nwen. Dagi sxedmeɣ crème chantilly n waman, liquide. Aql-i sxedmeɣ ṣṣifa-agi tazeggaɣt. U daɣen ad tt-id-ssetbeɛeɣ s rriḥa-agi n les fraises, i wakken kan, yeɛni, ad d-tefk rriḥa n les fraises amack-itt. Akka cwiya, yeɛni, ad wen-d-sekneɣ tabewwaṭ-agi n crème chantilly-agi, ahat d waṭas deg-wen ad d-yesfaydin, amack-it mliḥ mliḥ. Akken tettwalim, aql-i tura ddmeɣ-d crème chantilly-nni, mkul adar ad s-rreɣ crème chantilly. D acu kan, ilaq la génoise-agi ad tt-nrucc irkelli s waman d sskeṛ. Am akken teẓram irkelli, ala timellayin d sskeṛ d lfarina kan i tesɛa la génoise-agi. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad tt-id-ssazzleɣ akkagi, xaṭer ur bɣiɣ ara ad tiɣzif tedwilt-agi. Ǧǧiɣ-awen-d kan ayen, yeɛni, ara tfehmem. Mačči dɣa d tazzla kan, lameɛna ilaq-iyi ad xedmeɣ abrid akkagi, akka am tura, umbeɛd ad tt-id-ssizzleɣ i wakken kan, yeɛni, ur ttaṭṭafeɣ ara lweqt fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ dagi, mi ara fakeɣ irkelli, ad t-rreɣ ɣer ukunjilatur, ad yeggussem la crème-agi tamenzut. Ad teqqim waḥed nnefṣ n ssaɛa ar ssaɛa, sin ɣas ad s-rreɣ crème chantilly-agi tacebḥant sufella. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, skelseɣ la vidéo, yeɛni amek i d-xedmeɣ lǧilatin-agi, umbeɛd ad tt-id-stebɛeɣ, umbeɛd mi serseɣ la vidéo-agi, ad s-xedmeɣ kan lmontaj. Ma tzemrem ad tfehmem kan akkagi, nekk wwiɣ-d ḥebb imyukken i yettnuzun di tḥanut, winna ikunjilin, swa d ḥebb imyuk neɣ d les fraises. Rriɣ-t ad d-yerkem, xedmeɣ-as aman, yeɛni xedmeɣ-as aman waḥed 600 akkenni. Umbeɛd mi d-yerkem irkelli, kkseɣ-d deg-s 400 millilitres n waman-nni n ḥebb imyuk. Rniɣ-as sskeṛ, kunwi tzemrem ad txedmem sskeṛ ɛla ḥsab amek i tettsukrim. Rniɣ-as taɣenjawt d nnefṣ i 400 millilitres n waman-nni n ḥebb imyuk, taɣenjawt d nnefṣ la maïzena. Rwiɣ-t mi semmeḍ, mi ysemmeḍ irkelli, rriɣ-t ad d-yerkem. Ilaq ad tɛassem, ad tregwim, ad tregwim, ad tregwim, alamma irkelli, yeddukel irkelli, dinna ilaq ad t-id-tekksem. Sin ɣas smareɣ-t irkelli sufella, umbeɛd reqqɛeɣ-t-id akk akkagi, même la meringue-agi daɣen skelseɣ-tt-id, ad tt-id-sdukleɣ la vidéo-agi n lǧilatin. Dagi reqqɛeɣ-tt-id, kunwi tzemrem ad s-treqqɛem akken i wen-yeɛǧeb. Nekkini yessi qqiment-d zdat-i, qqarent-id rnu-yas wagi, rnu-yas wagi, rnu-yas wagi, ami d-ufiɣ iman-iw ččureɣ-tt-id irkelli. Tili nniɣ-as kra kan akkagi n wulawen-agi izeggaɣen akked la meringue-agi, ha-t-aya ad tt-id-kkseɣ. Ihi ad wen-d-iniɣ ssarameɣ teɛǧeb-iken tedwilt-agi. D tadwilt n leḥmala d Saint-Valentin, u ssarameɣ Saint-Valentin mačči kan yiwwas i useggas, ilaq leḥmala ad tezdi deg wulawen n wergaz akked tmeṭṭut, mačči yiwwas i useggas, ilaq kul ass, kul ass, kul ass i lebda. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, kunwi i iwulfen tettabaɛem-iyi-d, ad tili di lebɣi-nwen tedwilt-agi. Ihi ad d-iniɣ i wigad ad d-immagren tadwilt-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen ad tɛefsem ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi, ad s-tafem d tazeggaɣt, ɛefset fell-as. Akken mkul mi ara d-xedmeɣ tidwilin, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ihi ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar timlilit.